Ayaw adfel, adfel 8000, 8000 adfel, adfel 8000. Awi adfel lɛali 8000. السلام عليكم. وعليكم السلام. Acḥal akka adfel? 8000, 8000. 8000? 8000, d aserreḥ, attan d larebɛa kan, d 12 serrḥeɣ-as. La, ṣṣbeḥ-aya 12000. 12000, ha? Ɣlay. Ɣlay ara, ṣṣbeḥ-aya 12000, d akemmel kan. Ma gdan kda adfel lɛali, axtac ɛreḍ, ɛreḍ terfeḍ-t-id s lexbar. Lɛali-t neɣ d asmam? D asmam? Xus cṭuḥ meɛna. Xaṭi, lɛali, lɛali, lɛali. 8000 aya, wacu yeɛni 8000? Ɣlay, acḥal belli ka tt-id-awint wayi? Ak ssifni akk di ddeɛwa d taẓallit. Acḥal belli kenwi-t-id? Ak ssifni. Rnu les impôts, rnu ixeddamen, rnu, sani ixedmen aprusi, ufan adfel périmé, xedmen 4 milyan d aprusi. Wallah. 4 milyan ixedmen aprusi, ufan-tt-id périmé. Mi atan-tt-id d abesṭuḥ. D abesṭuḥ, dinna d ameqqran. Akk tḥercet ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, atan win i yeẓẓan ṣṣbeḥ. 12000 wayen. Ṣṣbeḥ, la 15 i s-tḥesbeḍ. D sselɛa lɛali. 15. 15, ulac akka mtayi, bɛed wakka. Wa yettekkes kullec. Iwacu mi lɛali-t udfel? Lɛali-t i kullec, i rrumatis, i l'asiatique, i kullec. Ah oui, lɛali-t i sskeṛ? Lɛali-t i sskeṛ, lɛali-t i kullec. Ih, lɛali. Lmusaɛada akka, ulac akka lmusaɛada? Ah, ulac lmusaɛada, ulac. I lextyar, nextir neɣ ulac axtir, d tirni. Wa, nekk uɣeɣ-d abesṭuḥ ameqqran, wa, uɣeɣ-d akk ameqqran, d tirni, ak d-wteɣ taqsult. Ulac akka wayeḍ akka cebḥan akka cwiya mliḥ, ulac aberkan. Ur sɛint ara les choix dayen. Ah, oui, la. Ulac aberkan, ulac. Xaṭi, tirni, neɣ ruḥ anda taɣeḍ. Saɛd icṭuḥ ad awaz. Ulac, ulac, ulac. Acḥal belli nwi-t-id. Aẓar acḥal belli nwi-t-id. Lɛali, lɛali, meɛna. Aniwa axir, ad teččeḍ wa axir neɣ abanan, ini-t acu aniwa axir. Wa axir. Ih. Wa axir. Aniwa yesɛan les vitamines? Wa yesɛan. Ihi d ayen i yellan. Ad ɛerḍeɣ ɣas? Ur ttɛaraḍ ara, ax ɛreḍ. Ɛreḍ, ruḥ. Lɛali-t neɣ diri-t? Ça va, ça va, lɛali-t. Ak Ǧerǧer i d-yusa waya. Safi, mačči kif kif wala Ǧerǧer, wala xaṭi, wa yewna n Ǧerǧer, din akk d rar n ufella, acḥal belli ka tt-id-tawiḍ. Ah ouais. Acḥal isennanen-nni yintan, acḥal belli kwiɣ-t-id. Safi, safi, tma sselɛa lɛali, eh. Sselɛa lɛali. Allah ibarek, lɛali. Akka kan 2 kilos. Kan 2 kilos a sidi, maɛlic. Awd xelṣi qbel. Déjà kan i txelliṣ. Ak d-nxelṣ a sidi. Acḥal 2 kilos? Ad nɣiṭ s umarki. Kul ass marki, marki, marki. Acḥal 2 kilos, eh? 2 kilos, 16000. Ak ǧǧeɣ 1000, nawd 15000. Maɛlic a sidi. Kan 2 kilos, eh. Ḥebs-itt.